Edukasaun enkoraja estudante ne'ebé sai vítima ba aktu violénsia husi profesór ho inisiál PDC iha Eskola Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál Becora atu kontinua ninia estudu iha eskola refere. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, Ministériu Edukasaun sei la nonook ho aktu ne'ebé profesór PDC halo hasoru estudante ho naran José Olímpio Lopes Gusmão, no parte ezekusaun jerál tun ona direta ba eskola refere halo levantamentu kona-ba asaun violénsia ne'e. No Ministra Edukasaun mós halo ona karta ba Komisaun Funsaun Públika oinsá mak bele aplika regras disiplinár ba profesór ne'e. Aleinde ne'e, Ministra Dulce Soares mós hala'o ona enkontru ho inan-aman estudante ne'ebé sai vítima ne'e, enkoraja atu oinsá mak estudante refere bele kontinua ninia estudu, tanba hanesan joven sira-nia futuru sei naruk. Husu deskulpa ba señora, señór, ou aman-inan, família tomak, ba aktu ida ne'ebé maka profesór ida, Ministériu Edukasaun halo ona ba estudante José. Ministériu Edukasaun ami la nonook, maibé tuir regras ne'ebé mak iha Ministériu Edukasaun, hahú horisehik kedas, husi parte inspesaun jerál bá ona eskola, halo levantamentu kona-ba asaun violénsia ne'ebé mak profesór halo ba estudante ne'e, i mós Ministériu nafatin tuir regras ne'ebé mak iha, halo karta ba Komisaun Funsaun Públika, atu Komisaun Funsaun Públika bele aplika regras disiplinár ba profesór ne'e. I ohin dadeer mós enkontru ona ho profesór ne'e ho diretór da eskola, husu profesór ne'e atu rasik koopera ho parte relevante sira ne'ebé mak tenke foti asaun imediata ruma ba iha profesór ne'e, i saida maka Komisaun Funsaun Públika halo, halo suspensaun imediata ida ba profesór atu la kontinua hanorin iha eskola refere, hodi hein prosesu legál sira ne'ebé mak tuirmai. Maibé, imi bolu señór ho oan-mane mai iha ne'e, dala ida tan hakarak fó, ko'alia loos señora, la'ós hanesan ministra, maibé hanesan mós inan. Sin. La'ós hanesan ministra, maibé hanesan inan, ne'ebé mak bele iha sentimentu hanesan buat ne'ebé ita kontente, ha'u. Entretantu, inan husi estudante ne'ebé sai vítima, Olga Teodósio de Jesus Lopes, sente triste no ta'uk bainhira haree vídeo profesór baku ninia oan ne'ebé espalla iha média sosiál. Ministra ne'e, momentu akontese ida-ne'e, ha'u-nia oan ne'e mós nia la hatene. Nia la hatene. Nia kolega sira ne'e, sei tan filme ne'e mak ta'uk. Ha'u tuur iha kama ne'e, ha'u haree. Jadi, nia halo saida iha eskola maka mestre baku ha'u-nia oan hanesan ne'e. Ha'u-nia liman anin mamar hotu. Ha'u kosar. Tanba saida ha'u haree vídeo ne'e, temi haree, ne'e ha'u-nia mãe nian, ne'e ha'u-nia mãe nian. Lakleur mestre pak, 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 pak. Ha'u atu, ha'u-nia liman anin mamar hotu. Ha'u kosar para mate. Ai, tanba saida mak. Jadi, halo saida iha eskola mak mestre ne'e baku nia hanesan. Entaun nia mai ha'u husu. Ha'u husu. Jadi, halo saida iha eskola mak mestre baku hanesan ne'e. Ha'u la iha ida. Ha'u la halo buat ida. Ha'u ohin be ne'e mestre maka bolu ha'u haruka ami hatama ami-nia TKC. Entaun ha'u-nia kolega maka fó iha kotuk ne'e sira konta istória, nia bolu ha'u dehan, "Tipi, múzika ida ne'ebé maka di'ak?" Entaun nia kala, ibu boot nia dehan, "Múzika Cuisine, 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 ida-ne'e mak di'ak." Entaun mestre kala haree, bolu nia. Bolu nia ba hamriik ohin. Ba hamriik sorin ba. Entaun nia komesa be lee, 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 bolu, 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 bolu be estudante sira-nia naran para atu mai hatama TPC. Ba to'o nia, ba to'o nia, nia naran, nia ba foti tiha nia TPC ne'e mai fó ba mestre, mestre dehan nasae de'it hanesan ne'e ba dehan. Ó-nia ne'e ha'u la tau valór ida. Entaun labarik dehan hanesan ne'e, mestre, ha'u halo TPC ne'e, mestre la tau ha'u-nia valór. Dehan, ó ha'u la tau ó-nia valór. Ó hamriik iha ne'ebá. Entaun labarik hamriik. Outro dia nia dehan fali, mestre, tau ó-nia valór ba ha'u-nia, ha'u-nia TPC ha'u halo. Entaun nia komesa husu ona ha'u-nia oan, dehan, oi, ó hanesan ne'e kursu ne'ebá. Entaun labarik esplika ba mestre dehan, oh, sira konta istória husu ha'u dehan, múzika ne'e di'ak ka la di'ak, ida-ne'ebé mak di'ak. Entaun labarik hatán dehan múzika ida-ne'e mak di'ak. Entaun komesa ida-ne'e nia buka ona ai. Buka ona mai, ai ne'e mai ona pokpak, pokpak labarik. Ai ne'e, nia dehan, mestre, ha'u ne'e labele baku ha'u tanba ne'e luli. Entaun mestre dehan, ita baku ha'u ne'e la luli ida. Agora labarik hatán, buka be. Foin daudaun akontese ida be. Vídeo ne'e kan, nia dehan, ne'e ha'u-nia mãe nia, nia dehan, husi ha'u-nia mãe nia adat nia nasaun ne'e. Iha sorin seluk, suspeitu atuál profesór ho inisiál PDC ne'ebé baku estudante ne'e rekoñese katak aktu ne'ebé nia halo ne'e kontra duni regras, nune'e nia prontu simu 100% kastigu suspensaun ne'ebé iha. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.